Ecche ei prize distribution ceremony je 26 November hoite ek sapta sot je Inter High School Sport Meet soli jeyegoi. Jiyen olode Longpuighat circle-or Longpuighat elakar jedokkani high school age, se moddedi hara heleye. Senotte ei program-o 26 January guribatte elo, hintu dukkor bisoy olode amar hiju ham niglenar thanar karone olode ami iye guri no pari. Senotte ibot begottun akkoi mui amar chief guest age Sir Sarikanto Tongsonghi ar log principal Longpuighat Higher Secondary School-or, aro se loge ibot Agaboni High School, Little Star English Academy School-or principal, tara dijonore guest of honor ijebe battoni gora oye. Ar ibot Longpuighator Mizoram Chakma Student Union-or special guest ijebe battoni gora oye. Ibot ubotte ami Senior Vice President Sir Dipayan Chakma ar nana school-or teacher, teaching staff aro satro satri gunore, bekkunore mui jidukko chief guest, guest of honor, special guest bekkunore somman janang. Ar ibot satro satri gunore ashirbad. Ecche ei program-ot iben je ayojon gora oye, ei bojorotte iben olode amar satro satri gunore sport belai, harai belai, hiju hara dik digedi unjol obatte edokke guri committee banenei ami school-or ei program-o, ei Inter High School Sport Meet pela oye. Senotte iben olode beginning, iben olode suru. Senotte ibot jidukko satro satri bhei bon ecchon, te igunun ami jene ami ecche nanakkan jinijottun durot sore thei parle hara dik dige hinekke unnoto obong, hinekke guri develop obong, sei uddeccho lonei satro satri gunore ei sujukko mane ei Longpuighat elakat guri diye olo. Senotte jene satro satri gune ole drugs-ottun, nana belai bojong jinijottun durot sore tara. Iben olode ekkan committee-r ba tinen school-or ekkan uddeccho age. Senotte ei committee-bo banana poidene olode mui begottun guritto hoi jem olode amar Longpuighat Higher Secondary School-or principal ar tar colleagues, tara begottun akke tarar iben monot jagi utte, judiyo ba bekkunor monot thei pare, tara meeting organize gurinei ei sujukko satro satri gun oidu ei bojorottun to edokke sujuk aro thei jebogoi. Iben ami aja guri ragei jene amar cooperation tinen school-o moddedi hojpana, gompana se jinissani amar bari jai oi. Ei uddeccho loi ami ei program-o ami gocchi senotte. Ecche abada guri judiyo ba hara helele dega jai nana satro satri gune hub dol guri hara janon. je harani no helan siniyo dol guri heleyon. Judiyo ba bekkune judi prize no peleyo, bekkunore ami hoi pari de bekkune hara janan gurinei ami ei tournament-o, ei sport meet-o organize gurinei iben ama committee hobor peye. Senotte ecche ei prize distribution upolokke mui bekkunore welcome gorongor ei sobabot satro satrigune aro jene ittun bej prize distribution, prize jara lobak, sigunor aro utsaho obode, aro jara no pan, ejette bogorotte dol guri harat, hara dik dige, drugs-ottun, nana belayottun, mod bang, ganja, cigarette sittun durot sore toni je leisure time-ot tara sport-ot invest goron bili iben aja guri. Ar bekkunore ei program-ot ekko bojore welcome gurinei mor ibot badi guri welcome speech-o duje dilung.